Nyob zoo peb ib tsoom niam tsoom txiv los yog ib tsoom me phooj ywg peb txhua leej txhua tus. Es ntawm no kuv yog Ntxoov Lis, kuv yuav rov qab los hais ib zaj neej neeg rau peb sawv daws ua kev lom zem thiab peb sawv daws tau mloog. Es peb ib tsoom niam tsoom txiv thov nej sawv daws los caum kuv zaj dab neeg no mloog thiab. Es peb sawv daws mloog ua ke na. Es ua tsaug rau zaj dab neeg no yog kuv ib tug niam tij Koj Sau tuaj rau kuv hais thiab kuv tham. Es koj tseem cia siab ntsoov hais tias kuv yuav tham koj zaj dab neeg no kom raws li koj lub siab xav, tiam sis tej zaum kuv yuav tham tsis tau raws li koj lub siab xav los thov koj zam txim pub thiab, kuv tham tau li cas los peb lam mloog li ntawd thiab. Es nej sawv daws nrog kuv mloog ua ke na. Es zaj me dab neeg no ces yog los rau ntawm kuv thiab kuv tus txiv wb lub neej. Uas thaum kuv tus txiv uas yog niam txiv ib txhis raug ntawd, es nws tau muab kuv tso pov tseg, nws tau ncaim kuv mus lawm. Es tshuav kuv thiab kuv ib tug me tub wb ob leeg nyob los. Thaum ntawd tej niam tej txiv lawv kuj sawv daws pom zoo thiab yeem siab hais tias, es txawm li ntawd los kuj xij peem, es cia lawv ho nrhiav lawv ho muab kuv los rau lawv tus me tub lawv ua tug uas wb mam ho sib qawm ua lub neej rau tom qab. Los kuv niam hais rau kuv tej niam tej txiv hais tias, niam thiab txiv, es kuv tsis yog ib tug nyab hluas es kuv twb yog muaj me tub me nyuam tag, es nej tus me tub yog ib tug me tub hluas. Kuv ntshai tsam es hnub tsis ntev hmo tsis ntau, es thaum ntawd nws tsis hlub kuv, es nws tsis nyiam kuv, thaum ntawd kuv yuav txom nyem thiab. Es kuv txawm txoj hmoo tsis zoo los cia kuv txom nyem ib zaug xwb, es tsis xav txom nyem ob peb lwm. Los tej niam tej txiv kuj hais rau kuv tus txiv hais tias, es txawm yog tus nyab hais li ntawd los koj ua txiv es koj los tus lav tus nyab ib los es kom tus nyab zoo siab es yuav ua peb tej me tub me nyuam lawm yav tom ntej thiab. Los kuv tus txiv nws kuj tau los hais rau kuv hais tias, es koj tsis txhob xav li cas, yog kuv yuav tau koj lawm kuv yeej yuav hlub koj kom mus txog rau kom tag lub neej txoj sia thiab, es koj tsis txhob xav li cas, txhob poob siab. Los kuv tus txiv nws yeej hais tau ib los li ntawd rau kuv thiab. Kuv kuj xav hais tias tsis ua li cas, yog li ntawd los kuv lub neej los twb los tag li ntawd lawm es ces kuv ho pib dua lub neej tshiab mus, es kuv mam li muab kuv txoj sia coj los cog rau kuv tus txiv, es wb mam li sib qawm los ua lub neej lawm yav tom ntej, seb wb lub neej puas yuav zoo li luag tej. Es niam muab lub siab rau ntua es niam xav hais tias los nrog luag nyob es yuav los rub lub siab ntev ua noj ua haus, es kuj xav hais tias yus yuav los ua ib tug neeg zoo thiab. Niam nco ntsoov hais tias niam tsis yog wb xwb, niam muaj kwv muaj tij, muaj tej hlob tej yau, muaj tej nkauj tej muam ob peb leeg. Thaum ntawd ces peb los peb kuj tsis mus txawv teb chaws thiab. Es thaum peb los rau hauv lub yeej thoj nam tawg rog, peb tej nkauj tej muam los lawv kuj mus txawv teb chaws tag, ho tej hlob tej yau los lawv kuj mus tag, tej kwv tij los lawv kuj mus tag. Es kuj nyob tshuav wb nyob nrog niam thiab txiv, es wb niam dai niam thiab dai txiv nyob rau rooj teb no ua noj ua haus. Niam thiab txiv los niam ntsia ntsoov wb es peb niam sib pum los rau yav toj siab ua noj ua haus. Xav hais tias peb ho los nyob rau yav toj siab es yuav los ua noj ua haus los yuav muaj lub siab rau. Es muaj tej me tub me nyuam, muaj tej niam tej txiv, es tsis noj los tej niam tej txiv yuav noj, es yuav tau ua. Es noj mov tag nrho, noj tshais tag los twb yuav ntim mov rau hauv lub kawm es yuav niaj hnub mus ua teb. Es yus ib txwm nyob hauv lub yeej thoj nam ntawd xwb ces yeej tsis tau ua liaj ua teb thiab. Tiam sis txij li peb tawm los ua noj ua haus rau yav toj siab es peb yeej los saib luag qab zej hauv zos ua, es luag ua li cas los peb yeej ua li ntawd. Es peb kuj tsis muaj ib xyoos twg hais tias peb yuav tshaib plab, peb yuav tsis muaj mov noj. Es nyiaj txiag ces peb yeej nrhiav tsis tau, tiam sis hais txog hais tias mov noj xwb ces peb yeej tsis tshaib. Yus niam muab lub siab rau ntua hais tias tej me tub me nyuam ob peb tug yuav rau siab ua noj los yus twb tsis tau paub hais tias xyov yog yus tsis txawj ua ib tug nyab zoo, tsis txawj ua ib tug niam tsev zoo. Es yus kuj xav hais tias yus yuav ua kom zoo tshaj tej niam tej txiv los yus kuj yuav hlub thiab. Yus kuj xav li no thiab, tiam sis tej zaum ntshe tus sab nraud luag pom hais tias yus tsis zoo. Es txij thaum es peb nce los ua noj rau yav toj siab no ces peb los tau muaj xya yim lub xyoo ntawd mas peb tej kwv tej tij ho nyob rau sab ntuj tim ub los yog tej nkauj tej muam lawv nyob rau sab ntuj tim ub, lawv kuj los saib peb, peb kuj txom txom nyem los ua noj ua haus xwb, nyiaj txiag tsis muaj, vaj tse ua tsis tau nyob. Es lawv kuj muab lawv tej nyiaj tej txiag coj los pab rau peb ua vaj ua tsev. Peb kuj ua tau ib lub nyuag tsev xov ntoo ua dog ua dig thiab. Es peb los nyob tau tsis ntev mas peb tej nkauj tej muam ntawd los yog tej kwv tej tij kuj los saib peb ob peb lwm ces lawv kuj rov qab lawm tag los kuj tsis paub hais tias xyov lawv los. Es yus saib yam nkaus li yus twb rau siab ua noj ua haus thiab twb tsis muaj ib xyoos twg uas tej nkauj tej muam lawv los txog es lawv yuav hais tias ua cas kuv cov nyab, cov dab laug no tsis ua noj ua haus, tsis ua liaj ua teb es peb los txog peb twb tsis tau mov noj, es peb yuav mus thov qab zej hauv zos coj los noj, es twb tsis muaj ib xyoos zoo li ntawd. Es peb niam rau rau siab ua thawm niaj dhau xyoo, es hais txog mov noj ces twb noj tsis tag thiab. Los kuv kuj tsis paub hais tias yog tim li cas es tej nkauj tej muam ntawd rov qab mus txog rau sab ntuj tim ub ces lawv txawm muaj qhov uas yuav kaw pes tsawg daim kab xev los los lawv kuj hais tias lawv tsis yuav peb, lawv tsis yuav wb los nrog niam thiab txiv nyob hauv lawv lub tsev. Lawv yuav tseev kom wb tawm xwb. Pes tsawg daim ntawv los yeej hais tias yog hnub twg neb txais tau peb daim ntawv no ces neb cia li mus txiav xyoob txiav ntoo kom tsij tawm mus vaj ua tsev nyob, es neb tsis txhob nrog niam thiab txiv nyob, es lub tsev no peb yuav tseg rau niam thiab txiv. Es ib hnub tom ntej niam thiab txiv tag niam thiab txiv lawm ces peb yuav yuav lub tsev no, es peb tsis pub neb nyob. Yog hnub twg nej txais tau peb daim kab xev no ces neb cia li tawm mus txiav xyoob txiav ntoo ua na. Los yus niam xav hais tias niam ntev ib zaug tag los yus ntev ib zaug thiab. Es zaum no los ib daig muab mloog tag ces chim siab. Los lwm zaus kuj rov qab muaj dua ib daig los rov qab los cem dua ib zaug thiab. Es niam chim zaus tag los kuj chim zaus thiab. Mas thiaj li xav xav, thiaj li xav hais tias, ab, cia kuv sim noog kuv tus txiv saib kuv tus txiv ntawd nws yuav hais li cas rau kuv, los nws yuav kom wb mus ua tsev los nws hais li cas, es kuv mam li noog nws. Ces kuv thiaj li tau hais rau nws hais tias, es koj txiv no, phauj lawv tsis pub wb nyob lawm es lawv yuav tseev kom wb mus ua tsev es wb mus nyob wb, es wb tsis txhob nyob lawv lub tsev no. Es yog li ntawd ne, koj ua txiv koj yuav hais tias kom wb mus ua vaj ua tsev nyob los koj hais tias kom wb lam nrog niam thiab txiv nyob? Vim yog hais tias tej hlob tej yau los tsis muaj, es cov hlob cov yau lawv lawm tag tshuav wb daig niam thiab txiv xwb es niam thiab txiv los ntsia ntsoov wb, es wb me tub me nyuam los twb ob peb tug, es ua cas lawv ho yuav cem npaum li no? Koj ua txiv koj yuav hais tau li cas rau kuv? Koj tseem teb los rau kuv. Thaum ntawd qhov tseem ceeb tiag yog kuv tus txiv ntawd twb tau lawv cov tim ub los yog tej kwv tej tij los yog tej nkauj tej muam ntawd lo lus zoo thiab lo lus txhawb siab txhawb nws lub zog kom nws muaj lub zog mus tham hluas nkauj kom nws ntxeev siab rau kuv lawm. Es kuv hais npaum li cas los nws thiaj li tsis teb kuv. Kuv yuav niam hais sab pob ntseg tod los nws yeej tig rau sab tod lawm. Kuv txawm yuav tuaj sab tod hais los nws yeej muab tig mus rau sab tod lawm, nws yeej tsis teb kuv ib los. Hais tias kom wb ua tsev los hais tias kom wb txhob ua, nws yeej tsis teb kuv ib los li. Los ntshe kuv tsis paub, thaum ntawd ntshe twb yog es lawv hais tias kom nws tsis txhob yuav kuv, kom nws muab kuv pov tseg, es kom nws kav tsij mus tham dua lwm leej lwm tus, es txawm yuav yuav tsawg tus los lawv yeej them, lawv mam li them rau nws. Ces thaum ntawd nws lub siab ntxeev hlo mus ua hluas nraug ntxhias lawm, es nws thiaj li tsis teb kuv. Kuv kuj xav hais tias tej zaum nyaj nws yuav lam ua xwb, nyaj nws yuav ua tsis ua tau tiag tiag li ntawd rau kuv. Los kuv niam hais nws ua luaj los nws yeej tsis teb kuv ib los hais tias kom kuv ua los kuv tsis ua. Ces thaum ntawd kuv thiaj li hais rau nws hais tias yog kuv hais koj npaum li no, yog koj tsis teb kuv mas kaj ntug tag kis kuv yuav mus hais rau kwv rau tij es txawm ua los kuv ua. Los nws yeej tsis teb kuv thiab, yeej tsis teb kuv li thiab. Ces lub sij hawm ntawd peb tseem tab tom ua liaj ua teb cog cov qhiav ntawd heev heev li, ces kuv muab tej qhiav ntawd cog tag, ces kuv thiaj li los hais rau kuv cov me nyuam hais tias, thaum ntawd kuv ob tug me nyuam ntawd nws loj hlob nto nkauj nto nraug plaws muaj muaj zog lawm. Ces kuv thiaj hais rau kuv tus tub hais tias, es xyoo no tej zaum koj txiv thiab phauj lawv tim ub tsis pub peb nyob hauv lawv lub tsev, es koj tsis txhob mus ua si, es koj nrog koj niam wb yuav mus txiav xyoob txiav ntoo es peb yuav ua vaj ua tsev nyob. Nyob tsam lwm hnub phauj lawv los lawv tsis pub peb nyob ces thaum no peb tsis tau kev nyob na. Kuv hais li no rau kuv tus me nyuam ces kuv tus me nyuam ntawd nws thiaj li nrog kuv ua, ces wb thiaj li mus txiav xyoob txiav ntoo ua. Wb mus txiav xyoob txiav ntoo coj los tso ua pawg ua lug rau ntawm tej qab vaj tsib taug los kuv niam thiab kuv txiv lawv txawm yuav pom thiab ntsia ntsoov los lawv yeej tsis nug ib los hais tias nej cov xyoob cov ntoo no nej yuav txiav los ua dab tsi, lawv yeej tsis nug ib los. Es txawm yog kuv tus txiv ntawd nws pom los nws yeej tsis nug hais tias es nej yuav txiav xyoob txiav ntoo los ua dab tsi, lawv yeej tsis nug li. Lawv yeej ua ntsej laj muag dig, lawv yeej tsis paub hais tias peb yuav ua dab tsi. Ces tej me xyoob ntoo peb twb muab npaj tag los puv tej qaum tsev tag, los luag tej qab zej hauv zos muab nws ntsia los hais tias zaum no ntshe nws yuav tso peb mus ua tsev tiag. Lawv thiaj li, luag qab zej hauv zos luag tus qhua nyob sab nraud lawv thiaj li hais tias, koj yawg, yog hais tias nej ua li no rau cov niam tub no ntshe nej yuav txhaum, es nej cia lawv mus ua tsev nyob, vim hais tias twb tsis yog muaj niam hlob niam yau los yog twb tsis yog nrauj, es nej cia li mus ua tsev nyob li no ntshe yuav txhaum, ntshe nej yuav txhaum nawb. Es luag tej qhua hais li ntawd rau kuv tus txiv ces kuv tus txiv xyov nws xav tau nws lub tswv yim li cas, nws thiaj li mam li mus thov tau kuv ib tug txiv ntxawm yog kuv cov neej tsa Hmoob Lis, nws thiaj li mus thov tau kuv ib tug txiv ntxawm tuaj hais rau kuv hais tias, es phauj, es yawm yij nws tuaj hais rau kuv hais tias kom kuv hais rau koj, es txawm koj tej xyoob ntoo koj muab txiav tau tag los koj tsis txhob ua vaj ua tsev es muab tso tseg, es tsis pub koj ua. Nws hais li no rau kuv, mas kuv thiaj li teb rau nws hais tias, yog lawm koj yeej yog kuv neej kuv tsa. Kuv niam kuv txiv txawm nyob deb los kuv neej tsa niam txiv yug nyob deb tag los tshuav nej yog kuv lub xeem nyob ze yeej tam li yog kuv niam kuv txiv thiab. Es qhov zoo cem los koj yeej yuav cem kuv, qhov zoo hais los koj yeej yuav hais tau rau kuv, los kuv yeej tsis xav li cas. Tiam sis thaum ua ntej uas kuv yuav txiav cov xyoob ntoo no, kuv twb hais rau nws tag, nws twb tsis teb kuv li. Kuv hais npaum li cas los cuag nkaus nws twb tsis muaj pob ntseg teb, nws twb tsis muaj lub siab lub ntsws yuav xav hais tias yuav teb. Kuv yog nws tus poj niam es nws yuav teb kom tau ib los zoo rau kuv. Npaum nkaus li kuv twb tsis yog nws tus poj niam li, kuv tsis tau ib lo lus zoo li. Kuv kuj xav hais tias kuv niam thiab kuv txiv lawv twb txawj yug kuv es twb yug tau kuv muaj pob ntseg, es niam xav xav hnov kuv tus txiv lo lus zoo, es niam thiab txiv twb yug muaj siab ntsws, es yog nws ua txiv nws hais lo lus zoo ces twb yuav khaws rau hauv lub siab lub ntsws, es muab khaws tseg thiab. Yeej xav li no, tiam sis ua cas sim neej yus tsis paub, ntshe yog yus yog ib tug tib neeg tsis muaj nuj nqis rau ntawm leej twg, es yus hais npaum li cas los yus tsis tau ib lo lus zoo. Ces xav xav ces thiaj li tsam no me xyoob ntoo tiav tag lawm es ntshe yuav ua na. Thiaj li hais li no rau kuv tus txiv ntxawm ntawd. Tsis yog kuv tsis tau hais nws, mas vim hais tias kuv twb hais nws tag lawm nws yeej tsis teb kuv thiab. Es kuv yeej xav hnov nws lo lus zoo kawg nkaus li. Koj thiab kuv wb txiv ntxawm, koj thiab kuv wb, wb twb tsis yog niam txiv es koj yuav tuaj hais kuv tau li cas? Kuv tsis tau kam kom ib tug neeg sab nraud hais kuv xwb. Kuv yuav yuav kuv tus txiv hais lo lus zoo rau kuv. Tsam no kuv nraim kuv tus txiv lub nraub qaum, es kuv yuav yuav kuv tus txiv lo lus zoo xwb. Es yog kuv tus txiv kuv hais npaum li cas los tsis teb no ces ho yuav mus thov tus sab nraud tuaj hais rau kuv no kuv tsis yuav. Es kuv yuav ua os. Kuv hais kiag no rau kuv tus txiv ntxawm ntawd ces kuv tus txiv ntxawm ntawd nws thiaj li hais rau kuv tus txiv hais tias, Yawm yij, kuv hais li no, nom tswv los nyob ze, lub ntuj los nyob qis qis lawm thiab. Es yog koj paub koj sev, koj yuav hais los kuj tsis dua koj, koj hais tias koj tsis hais los kuj tsis dua koj, kuv nyob ntawm koj. Es kuv tsis txawj hais lawm, yog kuv hais li no, yog tus phauj no nws hais li no rau kuv lawm ces kuv tsis pom qab hais. Es yog koj paub koj sev, koj yuav hais los tsis dua koj na. Ces kuv tus txiv ntxawm ntawd thiaj li hais li no rau kuv niag txiv, mas kuv niag txiv thiaj li kuj tsis hais ib los li cas thiab. Mas thaum ntawd tus txiv ntxawm ntawd thiaj li tso tseg ces nws thiaj li mus tsev lawm. Mas txog hnub uas peb sawv daws yuav mus khawb qua tsev ntawd los, kuv niam thiab kuv txiv nws haj tseem muab tau nyiaj coj los ntiav neeg mus nrog peb khawb lub qua tsev ntawd thiab. Kuv xav hais tias tej zaum es niam thiab txiv yeej zoo siab muab tej nyiaj coj los mus khawb lub qua tsev rau peb nyob ces nyaj txawm li cas los kuv tus txiv yeej yuav nrog peb nyob thiab. Kuv twb tsis tau paub hais tias ntshe yog lawv koom siab koom ntsws ua rau kuv. Mas peb mus khawb khawb tau lub qua tsev, es niam thiab txiv yeej ntiav neeg nrog peb khawb ces peb kuj khawb tau muaj ob hnub li ces kuj tau lub qua tsev thiab. Ces hnub thib peb ces peb thiaj li tsa tau lub tsev los kuj tsis muaj ib tug yuav tuaj nrog vov, yuav tuaj nrog, yuav tuaj pab li. Thaum ntawd kuv tus me tub tsis muaj leej twg nrog nws vov tsev ces nws thiaj li thov tau ib tug txiv ntxawm hais tias, Txiv ntxawm, es hnub no koj nrog kuv vov tsev os, tsis muaj leej twg nrog kuv vov tsev es kuv ib leeg xwb es koj nrog kuv vov tsev os. No los muaj ib tug txiv ntxawm ntawm peb ib sab nws twb tsis kam thiab, nws hais tias, Kuv tsis khoom os, kuv yuav mus ua teb, kuv tsis khoom es koj ho mus hais lwm tus. Los kuj muaj ib tug txiv ntxawm nyob rau tom ib sab ntug kev, ib tug txiv ntxawm Hmoob Yaj ntawd nws thiaj li hais tias, Ua cas nej yuav tsis pab, es nej tsis vam tej me nyuam no lawm los ua li cas? Tej me nyuam no hlob tuaj yuav ua kwv ua tij, sawv daws yuav ua neej ua tsav nyob sib hlub, es tsam no lawv twb muab ua tau li no lawm es yuav nrog pab thiab, kav tsij pab vov thiab. Mas tus txiv ntxawm ntawd thiaj li tuaj nrog kuv tus tub vov tau lub tsev. Txawm hais tias nej tej dag zog kuv txawm tsis tau hais leej twg ib lub npe qhov twg los kuv yeej nco ntsoov rau kuv lub siab hais tias twb yog muaj nej pab thiab, es kuv yeej nco ntsoov nej tej txiaj ntsha txiaj ntsig nyob hauv kuv lub siab tsis nploj. Ces peb txawm ua tau lub tsev ntawd ces xav hais tias ntshe nws ua txiv nws yuav los no, nws tsis los lauj. Ces thaum ntawd nws nrog niam thiab txiv nyob lawm ces nws tsis los lauj. Peb txawm nyob nyob ces thaum ntawd cas kuv saib zoo nkaus li nws ho tsis tuaj li npem uas yog niam txiv lawm ho nws muab kuv coj los ua li tej hluas nkauj hluas nraug uas nws yuav xav tuaj thaum twg ces nws mam tuaj, tsheej qas tag hmo nws mam li tuaj xwb, nws ua li no xwb ces nws tuaj ib nyuag pliag nws mam li rov qab lawm xwb. Nws ua li no rau kuv xwb. Ces kuv kuj xav hais tias ua cas zoo nkaus tsam no nws kuj tsis yog npem li niam txiv lawm es cas lawv ho siv lub tswv yim li no rau kuv thiab. Los kuv kuj lam nyob thiab, kuv kuj lam nyob. Los twb yog kuv tsis paub es ntshe thaum ntawd nws tau tej nkauj tej muam los yog tej tij laug lawv tim ub lo lus zoo rau nws, es nws zoo siab hlo ua hluas nraug ntxhias, nws twb tsis xav txog nws lub neej yav tom ntej hais tias nws lub neej yav tom ntej yuav mus li cas. Nws yeej tsis nco qab xav txog, nws tsuas yog xav txog qhov hais tias noj ib pluag tag yuav mus ua hluas nraug, hnub no kuv yuav mus rau lub zos no, tag kis kuv twb ho yuav mus rau lub zos no. Nws tsuas yog xav li no xwb. Thaum ntawd peb nyob nyob tau muaj ib tog xyoo li, peb yeej nyob li no, yeej tsis nrauj, tab sis peb cov niam tub peb los nyob li no lawm, ces niam thiab txiv lawv los lawv yeej tsis hais li cas li thiab. Lawv yeej tsis hu los hais tias kom yog tim li cas ho ua. Twb vim yog hais tias lawv tej ntxhais tej vauv tso lus kom wb ua es thiaj ua lawm los niam thiab txiv yeej tsis pom qab yuav hais li cas tau rau peb thiab. Yeej cia peb mus nyob li ntawd thiab. Ces thaum ntawd cuag li tsis muaj hmoo ces kuv tus txiv yawg muaj muaj mob ces ib hnub ob peb thaj neeb ces kho kho tsis tau txiv yawg ces txiv yawg thiaj li tag lub neej txoj sia. Mas lawv cov nkauj cov muam nyob rau sab ntuj tim ub los yog tej tij laug nyob rau sab ntuj tim ub lawv puav leej los txhij los txhua, lawv los tag nrho hauv. Es lawv yeej tsis kiam khooj txog kuv hais tias kuv yog lawv ib tug nyab, es yuav kom kuv tshwm me khaub ncig khaub ncaws li cas los yog yuav kom kuv tuaj li cas, lawv yeej tsis kiam khooj kuv li lawm, lawv yeej muab kuv tshem hlo rau sab nraud lawm. Lawv yeej tsis hais ib los txog kuv li. Sawv daws lam los nyob qhov muag dub nciab nciab, es lawv yeej tsis nyiam yus. Ces thaum ntawd cuag nkaus li ho muaj hmoo, mas lawv yuav yuav kuv cov neej tsa los ua maum phauj ntaus nyuj rau txiv yawg. Mas lawv kuj mus thov ces kuv cov neej tsa ntawd hais tias lawv yeej kam kawg li, sawv daws nyob ua ke ua neej ua tsav, sawv daws yuav noj sib hlub haus sib ce, es ib tug yeej yuav vam ib tug, lawv yeej tsis hais. Yeej yog tsum txoj kev lawv thov lawm thiab lawv thiaj thov. Tiam sis yog khuam rau ntawm wb cov lus no uas lawv tsis nrauj thiab ho tsis yuav ho muab tso los nyob lam theeb puam tsis raug kev raug cai. Yog khuam rau ntawm wb cov lus no lawm, es lawv kuj tsis yeem tuaj ua maum phauj ntaus nyuj rau txiv yawg. Thaum ntawd wb muaj ib tug tij laug los tim ub los thiab, nws kuj tau lav txhij lav txhua rau kuv cov neej tsa hais tias thov kom nej tuaj pab ntaus nyuj los ua maum phauj, es no kom kuv txiv lub ntees no tag ces kuv mam li ua kiag ib thaj neeb zoo nkaus li es thaj neeb uas kuv mam li kho kiag tus mob ntawd kom tus mob ntawd zoo hlo xwb, es yeej tsis nyuaj, es nej txhob xav dab tsi. Ces kuv tus hlob ntawd nws yeej tuaj lav txhij lav txhua li no rau kuv cov neej tsa, ces kuv cov neej tsa thiaj li yeem tuaj mus ua maum phauj ntaus nyuj. Mas mam li muab lub ntees ntawd ua dhau tag, ces ntshe xyov lawv xav li cas, lawv kuj muab tau ib phav ob coj los rau kuv ib tug kwv tij hais tias kom es kuv tus kwv tij ntawd muab ib phav ob ntawd tuaj xa kuv xwb, lawv tsis yuav kuv lawm. Lawv yeej hais li no. Mas thaum ntawd kuv tus kwv tij ntawd nws hais tias, o, yog hais tias twb los nyob ua neej laus li no, es yog nej ho muab ib nyuag phav ob rau kuv coj mus xa xwb ces tej zaum kuv yuav tsis kam thiab, ntshe yuav nyuaj na. es kuv tsis kam thiab es nej ho coj mus thov rau lwm leej lwm tus, es kuv tsis kam. Kuv muaj ib tug txiv ntxawm nws hais li ntawd, mas thiaj li ho muab ncuav tseg li ob peb hnub. Ncuav tseg li ob peb hnub ces thiaj li mam li rov qab mus hais rau uas hauv nais npab thiab los yog hauv phuj yaim lawv, ces wb mam li mus sib nrauj hauv. Wb mam li mus sib nrauj hauv phuj yaim lawv tag, mas cov kwv cov tij uas yog kuv cov kwv cov tij tiag lawv kuj txiav los hais tias tsis hum los tsuas yog wb ob niam txiv, es tej me tub me nyuam ob peb tug lawv yuav yuav los ua lawv lub xeem, lawv yuav yuav tej me nyuam los ua lawv dab lawv qhua, lawv tsis muab nrauj pov tseg. Es peb cov niam tub ces tej kwv tej tij lawv tseem yuav saib yuav xyuas thiab lawv yuav yuav. Lawv kuj tau cog lus li no thiab. Ces tam sim no ces peb cov me nyuam los kuj tseem ua lawv dab lawv qhua, tseem yog lawv lub xeem Meej, es tseem yog me nyuam Hmoob Vaj. Mas tom qab ntawd uas ua los mus txog rau muaj ob xyoos peb xyoos tom qab ntawd ces kuv tus niam pog ntawd nws ho mob mob ces nws ho tag sim neej lauj. Thaum ntawd mas lawv yeej tsis yuav kuv lawm, tiam sis txawm li cas los kuv kuj xav hais tias yog kuv niam thiab kuv txiv xwb, nws tsuas los ua kuv ib zaug niam ib zaug txiv. Txawm hais tias lawv tsis yuav kuv lawm los xij, tiam sis cia kuv mam ua qhov zoo rau lawv thiab. Thaum kuv tus niam pog ntawd mob mob ces kuv tus hlob lawv kuj los tim ub los thiab, lawv kuj los zov tej nkauj tej muam, lawv kuj los tag nrho huv thiab. Kuv los kuv kuj tsis tau mus thiab, tiam sis kuv muab tau ib lub tsho nqa mus rau kuv tus hlob hais tias, Hlob, koj khaws lub tsho no cia. Puav leej tib hais tias yog niam nquag lawm ces cia li, yog hnub twg yog hais tias niam ho tsis nquag ib pas nqus tsis tuaj, es koj ho muab lub tsho no rau kuv niam thiab os, yog kuv li os. Kuv hais li no rau kuv tus hlob ces kuv tus hlob tias, Ua li mas niam ntxawm, es muab tso rau ntawm no es thaum twg yog hais tias zoo lawm los kuj haj yam zoo, ho yog hais tias niam ho tsis nquag los kuv yeej yuav muab rau. Ces kuv tus hlob ntawd nws kuj hais li no rau kuv thiab kuv rov qab mus tsev lawm. Ces ob peb hnub tiag niam tsis nquag lauj, niam tsis nquag ces lawv kuj muab tej khaub ncaws ntawd rau niam. Kuv lub tsho los hlob kuj muab rau lawm thiab. Mas cov nkauj cov muam ntawd lawv tsis paub xwb, lawv kuj muab kho rau hnav lawm thiab. Mas thaum uas niam tseem tab tom ua niam lub ntees ntawd ces cov me nyuam los kuj yuav tseev kom kuv mus thiab ces kuv thiaj li tau mus. Kuv mus txog los kuv yeej xav hais tias kuv twb tsis yog lawv cov nyab nyob sab hauv lawm es kuv yog tus qhua nyob sab nraud xwb, tiam sis kuv yuav mus saib tas li yog kuv niam thiab. Es kuv tsis txhob mus kov lawv tej hauj lwm, nws tsis yog kuv li hauj lwm lawm. Kuv niam mus nyob, mus nrog lawv nyob tau muaj ib ob hnub li, es kuv tus hlob hais rau kuv hais tias, Niam ntxawm, muab tej nqaij no coj los tu es tau rau tej me nyuam coj mus noj na. Kuv lam hais tias, Aw, kuv mam li tuaj no los kuv twb tsis tu thiab. Kuv xav hais tias txhob kov tsam lawv cem kuv thiab. Kuv twb xav li no. Es dab tsi kuv twb tsis kov li, lawv tej me nqaij tej me twj taig puas tsav puas yam kuv twb tsis kov li. Ua li cas nyob txog hnub uas lawv muab niam coj mus pov tseg ntawd ces lawv kuj hais tau ib lub txim rau kuv hais tias, lawv cov nkauj cov muam ntawd lawv kuj hais tau ib lub txim rau kuv hais tias, es ua cas kuv mus nrog lawv nyob, lawv tej me twj taig kuv muab sau tag, tej me nqaij los kuv niam muab nqa tag, lawv cov diav noj mov los kuv niam muab nqa tag huv huv li, es nws tsis pom lawv tej twj taig tag, es yog kuv ntshaw ntshaw es kuv muab nqa tag, ho tsis pom lawv ob txog saw kub thiab, es ntshe yog kuv nyiag lawm thiab. Lawv tseem hais li no thiab. Ces hmo ntawd lawv zov hmo ib hmos, mas lawv cem kuv ib hmos li. Ces cem los mus txog rau coom kuam los mus kis rau lub tsho uas kuv muab rau kuv tus niam pog ntawd hnav thiab hais tias, ua cas peb yuav tsis paub hais tias yog nws lub na, yog peb paub mas peb yeej muab hle tsis pub rau hnav. peb yeej tsis paub. Lawv cem cem txog li no ces kuv muaj ib tug tub nws kuj hais rau lawv hais tias, es yog nej tsis nyiam ces yog nej tsis kam muab kuv niam lub tsho rau hnav ces nej kuj mus tsa kiag kom kuv pog sawv es muab hle kiag los mas. Kuv tus tub ntawd kuj tau teb cov phauj li no thiab. Mas kuv muaj ib tug tub nws ho los txog tsev ces thaum ntawd kuv twb mus tsev lawm. Ces tej me nqaij uas lawv muab ntawd yog lawv muab rau me nyuam es me nyuam nqa xwb, kuv yeej tsis tau nqa. Lawv tej me poom pev xij uas lawv haus tag es me nyuam yuav nqa coj mus ntim dej ces kuj nqa lub puav lawm thiab. Yog me nyuam sau thiab xwb, kuv kuj tsis tau nqa thiab. Lawv cem tias kuv nyiag lawv ub lawv no tag. Ces tag kis kuv tus tub ntawd nws los txog tsev, thiaj li mam li los nug kuv hais tias, niam, nag hmo es peb zov hmo es no, phauj lawv cov los tim ub los lawv cem cem hais tias koj nyiag lawv ob txoj saw kub thiab koj nyiag lawv tej diav tej tais tej diav nqa los lawm tag es tsis pom lawv tej twb taig tag, yog koj nyiag tas lawm. Es ua li ntawd koj puas tau nqa thiab koj puas tau nyiag lawv li saw kub? Hais li no rau kuv ces kuv thiaj li hais tias, o, kuv tsis paub hais tias lawv saw kub nyob qhov twg na. Ces mas muab li sib noog sib noog los mus ces kuv hais tias kuv tsis paub na. Mas kuv mam li xav mus xav los, ab, nim no kuv cov es ob tug hlob los haj tseem tsis tau mus tsev thiab, tej phauj tej yawm yij los lawv sawv daws puav leej tseem nyob txhij nyob txhua, es lawv kuj tsis tau mus tsev thiab. Yog li ntawd ntshe kuv yuav tau mus tham nrog lawv tso kaj. Mas hnub ntawd tag kis ntawd kuv thiaj hais kom kuv ib tug tub thauj kuv thiab muab lawv tej poom pev xij, muab lawv tej nqaij los uas lawv muab rau me nyuam ntawd muab xa huv rov qab mus rau lawv, tsis yuav ib qho li. Mus txog rau tom kuv tus niam pog lawv lub tsev ntawd mas tshuav kuv tus hlob. Kuv hais tias, kuv thiaj mus hais rau kuv tus hlob hais tias, hlob, kuv hais li no rau koj, es ua li cas kuv tsis paub hais tias nej lub tsev no muaj saw kub ntau npaum li cas. Es kuv tuaj nrog nej nyob tau muaj ib ob hmos no, es kuv ho yuav nyiag tau nej cov saw kub no nqa mus tsev. Kuv kuj tsis paub hais tias nyob qhov twg. Nej tej twj taig, nej cov neeg uas tuaj zov nej lub ntees no muaj txog saum pua leej xwb. Es xyov nws yog nws leej twg muab tag es nws pawv nws dua qhov twg tag, nej ces hais tias yog kuv nyiag tag. Kuv xav hais tias nej txawm tsis yuav kuv, kuv tseem zoo nkaus tej dev los yog ib nyuag teg ob nyuag teg diav ntawd kuv mus ua ib hnub zog, kuv yuav tau rau nej coj mus noj tim ub, tej zaum kuv yuav tau kawg. Kuv yeej hais li no rau kuv tus hlob. Ua cas nej tseem yuav cem txog kuv lub tsho es kuv ho muab rau niam hnav ntawd nej tseem yuav cem txog thiab? Ces cem txog cov kuav uas me nyuam mloog tsis tau, me nyuam hais tias yog nej tsis nyiam kuv niam, nej cem ua luaj, nej mus tsa kiag kom pog sawv es muab kuv lub niam lub tsho hle kiag. Kuv tus me nyuam haj tseem hais li no rau lawv. Mas thaum ntawd kuv tus hlob thiaj li teb kuv hais tias, niam ntxawm, yog kawg es thov txim koj thiab, kuv poj niam mas tsis tau cem, qhov cem ces yog ob tug muam xwb es nkawd thiaj cem xwb, es kuv poj niam ces nws tsis tau cem thiab. Los kuv thov rau koj es koj zam txim kuv ua hlob, kuv hais es koj yuav thiab. Koj tseem yog peb neeg, es koj tuag los yog peb dab, ciaj los peb neeg, peb tseem yuav yuav koj. Tsis hum lam muab neb sib nrauj li no xwb los koj tseem yog peb neeg thiab, es kuv hais koj cia li yuav. Es niam no niam nyuam qhuav tuag lawm, tsis xav ua plaub ua ntug, es koj txhob xav tsis ntau ntau, kuv ua hlob es koj cia li yuav kuv hais. Kuv hais tias yog li ntawd tsis tau, yog koj yuav kom kuv yuav koj hais, koj yuav tau hu ob tug phauj no los ntsib kuv tso. Vim hais tias lub neej tawg tag twb yog vim ob tug phauj no, kuv lub neej thiaj tawg tag li no. Es kuv xav kom hu kom ob tug phauj no los ntsib kuv, peb sib tim ncauj tim lus hais. Peb kev ua tub sab mas yog hais tias yog kuv tsis tau nyiag, yog kuv tau nyiag lawm nej yuav muab kuv nplua, ntshe nej yuav muab kuv nplua npaum li cas. Mas tej zaum kuv yuav tsis tau kam thiab, koj ua hlob koj hais yeej yog, kuv yeej yuav kawg, tiam sis kuv thov ntsib ob tug phauj no tso. Ces tus hlob ntawd yeej tsis kam li, nws yeej hais tias yog hu ob tug phauj los nrog kuv hais ces yeej hais tsis tas li, ces thov kom kuv yuav li nws hais xwb. Kuv yeej hais tias kuv tsis kam li thiab, txawm yuav hais li cas los kuv yeej tsis kam. Ces kuv muaj ib tug kwv nws txawm teb kuv hais tias, niam tij, es yog hais npaum li no koj tsis yuav, es yog koj yuav mus nram Thaib leej twg yuav ua koj li lam tham? Kuv twb hais rau kuv tus kwv hais tias, yeej tsis muaj leej twg ua kuv lam tham tab sis kuv tej me nyuam mam ua kuv lam tham xwb. Es koj muab me nyuam los ua lam tham tag es zoo dab tsi? Kuv hais tias, nws yeej tsis zoo dab tsi tab sis kuv, yog nej tsis yuav los wb mam mus ua maj ua suav xwb yeej tsis ua li cas. Kuv thiaj li hais li no rau lawv. Ces hais tsis mus tsis los li ces thiaj li muab tso tseg ces kuv thiaj los mus sab laj rau kuv cov neej tsa. Ces kuv cov neej tsa ntawd lawv thiaj li pab kuv thiab, es lawv thiaj li muab lawv Hmoob tim ub nplua tau, lawv thiaj muab lawv cov Hmoob tim ub nplua tau uas 600 los kho kuv hais tias yog es kho kev tub sab, vim qhov kuv tsis tau mas lawv thiaj muab nplua los kho kuv li no. Es kuv zaj dab neeg ces twb los xaus li no lawm es thov sawv daws soj qab mloog tau lawm yav tom ntej thiab es yog leej twg tsis paub txog kuv zaj dab neeg no los kuj sawv daws ho maj mam sib noog qhia rau kuv hais tias zaj dab neeg no es txog thaum kawg ho yog leej twg hais es maj mam mloog thaum pib mus txog rau thaum xaus seb zaj dab neeg no ho yog leej twg li. Thov sawv daws soj qab mloog tau thiab nyob zoo nej sawv daws.